Ainsi Rome n'a point séparé son estime. Elle eût cru faire ailleurs un choix illégitime. Cette superbe ville en vos frères et vous trouve les trois guerriers qu'elle préfère à tous. Et son illustre ardeur d'oser plus que les autres d'une seule maison brave toutes les nôtres. Nous croirons à la voir tout entière en vos mains, que hors des fils d'Horace il n'est point de Romains. Ce choix pouvait combler trois familles de gloire, consacrer hautement leur nom à la mémoire, oui. L'honneur que reçoit la vôtre par ce choix en pouvait à bon titre immortaliser trois. Et puisque c'est chez vous que mon heure et ma flamme m'ont fait placer ma sœur et choisir une femme, ce que je vais vous être et ce que je vous suis, m'y font y prendre part autant que je le puis. Mais un autre intérêt tient ma joie en contrainte, et parmi ces douceurs mêle beaucoup de crainte. La guerre en tel éclat a mis votre valeur que je tremble pour Albe et prévois son malheur. Puisque vous combattez, sa perte est assurée. En vous faisant nommer, le destin l'a juré. Je vois trop dans ce choix ses funestes projets, et me compte déjà pour un de vos sujets. Loin de trembler pour Albe, il vous faut plaindre Rome, voyant ceux qu'elle oublie et les trois qu'elle nomme. C'est un aveuglement pour elle bien fatal d'avoir tant à choisir et de choisir si mal. 1000 de ses enfants, beaucoup plus dignes d'elle, pouvaient bien mieux que nous soutenir sa querelle. Mais quoique ce combat me promette un cercueil, la gloire de ce choix m'enfle d'un juste orgueil. Mon esprit en conçoit une mâle assurance. J'ose espérer beaucoup de mon peu de vaillance, et du sort envieux, quels que soient les projets. Je ne me compte point pour un de vos sujets. Rome est trop cru de moi, mais mon âme ravie remplira son attente ou quittera la vie. Qui veut mourir ou vaincre et vaincu rarement, ce noble désespoir périt malaisément. Rome, quoi qu'il en soit, ne sera point sujette, que mes derniers soupirs n'assurent ma défaite. Hélas, c'est bien ici que je dois être plein. Ce que veut mon pays, mon amitié le craint. Dures extrémités de voir Albe asservie ou sa victoire au prix d'une si chère vie, et que l'unique bien ou tant de ses désirs s'achète seulement par vos derniers soupirs. Quel vœu puis-je former? Et quel bonheur attendre? De tous les deux côtés, j'ai des pleurs à répandre. De tous les deux côtés, mes désirs sont trahis. Quoi? Vous me pleureriez mourant pour mon pays? Pour un cœur généreux se trépas des charmes. La gloire qui le suit ne souffre point de larmes, et je le bénirai en recevant mon sort, si Rome et tout l'État perdaient moins en ma mort. À vos amis pourtant, permettez de le craindre. Dans un si beau trépas, ils sont les seuls à plaindre. La gloire en est pour vous et la perte pour eux. Il vous fait immortel et les vents malheureux. On perd tout quand on perd un ami si fidèle. Mais Flavian m'apporte ici quelques nouvelles. Albe de trois guerriers a-t-elle fait le choix? Je viens pour vous l'apprendre. Eh bien, qui sont les trois? Vos deux frères et vous. Qui? Vous et vos deux frères. Mais pourquoi ce front triste et ces regards sévères, ce choix vous déplaît-il? Non. Mais il me surprend. Je m'estimais trop peu pour un honneur si grand. Dirais-je au dictateur dont l'ordre ici m'envoie que vous le recevez avec si peu de joie? Ce morne et froid accueil me surprend à mon tour. Dis-lui que l'amitié, l'alliance et l'amour ne pourront empêcher que les trois Curias ne servent leur pays contre les trois Horaces. Contre eux? Ah, c'est beaucoup me dire en peu de mots. Porte-lui ma réponse et nous laisse en repos. Que désormais le ciel, les enfers et la terre unissent leur fureur à nous faire la guerre. Que les hommes, les dieux, les démons et le sort préparent contre nous un général effort. Je mets à faire pied en l'état où nous sommes. Le sort et les démons et les dieux et les hommes, ce qu'ils ont de cruel et d'horrible et d'affreux, l'est bien moins que l'honneur qu'on nous fait à tous deux. Le sort qui de l'honneur nous ouvre la barrière, offre à notre constance une illustre matière. Il épuise sa force à former un malheur pour mieux se mesurer avec notre valeur.
Et puisqu'il voit en nous des âmes peu communes, hors de l'ordre commun, il se fait des fortunes. Combattre un ennemi pour le salut de tous, et contre un inconnu s'exposer seul au coup d'une simple vertu, c'est l'effet ordinaire. Mais il est déjà long fait, mais il pourrait le faire. Mourir pour le pays est un si digne sort qu'on briguerait en foule une si belle mort, mais vouloir au public immoler ceux qu'on aime, s'attacher au combat contre un autre soi-même, attaquer un parti qui prend pour défenseur le frère d'une femme et l'amant d'une sœur, et, rompant tous ses nœuds, s'armer pour la patrie contre un sang qu'on voudrait racheter de sa vie, une telle vertu n'appartenait qu'à nous. L'éclat de son grand nom lui fait peu de jaloux, et peu d'hommes au cœur l'ont assez imprimé pour oser aspirer à tant de renommée. Il est vrai que nos noms ne sauraient plus périr. L'occasion est belle, il nous la faut chérir. Nous serons les miroirs d'une vertu bien rare, mais votre fermeté tient un peu du barbare. Peu, même des grands cœurs tireraient vanité d'aller par ce chemin à l'immortalité. À quelques pluies qu'on prenne une telle fumée, l'obscurité vaut mieux que tant de renommée. Pour moi, je l'ose dire, et vous l'avez pu voir, je n'ai point consulté pour suivre mon devoir. Notre longue amitié, l'amour ni l'alliance n'ont pu mettre un moment mon esprit en balance. Et puisque par ce choix Albe montre en effet qu'elle m'estime autant que Rome vous a fait, je crois faire pour elle autant que vous pour Rome. J'ai le cœur aussi bon. Mais enfin, je suis homme. Je vois que votre honneur demande tout mon sang, que tout le mien consiste à vous percer le flanc, près d'épouser la sœur qu'il faut tuer le frère, et que pour mon pays j'ai le sort si contraire, encore qu'à mon devoir je cours sans terreur, mon cœur s'en effarouche et j'en frémis d'horreur. J'ai pitié de moi-même et jette un œil d'envie sur ceux dont notre guerre a consumé la vie, sans souhait toutefois de pouvoir reculer. Ce triste et fier honneur m'émeut sans m'ébranler. J'aime ce qu'il me donne et je plains ce qu'il m'ôte. Et si Rome demande une vertu plus haute, je rends grâce aux dieux de n'être pas romain pour conserver encore quelque chose d'humain. Si vous n'êtes romain, soyez digne de l'être. Et si vous m'égalez, faites le mieux paraître. La solide vertu dont je fais vanité n'admet point de faiblesse avec sa fermeté. Et c'est mal de l'honneur entrer dans la carrière que dès le premier pas regarder en arrière. Notre malheur est grand. Il est au plus haut point. Je l'envisage entier, mais je n'en frémis point. Contre qui que ce soit, que mon pays m'emploie, j'accepte aveuglément cette gloire avec joie. Celle de recevoir de tels commandements doit étouffer en nous tous autres sentiments, qui près de le servir considère autre chose, à faire ce qu'il doit, lâchement se dispose. Ce droit saint et sacré rompt tout autre lien. Rome a choisi mon bras, je n'examine rien, avec une allégresse aussi pleine et sincère, que j'épousais la sœur, je combattrai le frère. Et pour trancher enfin ces discours superflus, Albe vous a nommé. Je ne vous connais plus. Je vous connais encore, et c'est ce qui me tue. Mais cette âpre vertu ne m'était pas connue. Comme notre malheur, elle est au plus haut point. Souffrez que je l'admire, et ne l'imite point. Non, non. N'embrassez pas de vertu par contrainte. Et puisque vous trouvez plus de charme à la plante, en toute liberté, goûtez-en bien si doux. Voici venir ma sœur pour se plaindre avec vous. Je vais revoir la vôtre et résoudre son âme à se bien souvenir qu'elle est toujours ma femme, à vous aimer encore si je meurs par vos mains, et prendre en son malheur des sentiments romains. Avez-vous su l'état qu'on fait de Curias, ma sœur? Hélas, mon sort a bien changé de face. Armez-vous de constance et montrez-vous ma sœur. Et si par mon trépas il retourne un vainqueur, ne le recevez point en meurtrier d'un frère, mais en homme d'honneur, qui fait ce qu'il doit faire, qui sert bien son pays et sait montrer à tous par sa haute vertu qu'il est digne de vous, comme si je vivais achevé d'aimer. Mais si ce fer aussi tranche sa destinée, faites à ma
victoire un pareil traitement. Ne me reprochez point la mort de votre amant. Vos larmes vont couler et votre cœur se presse. Consumez avec lui toute cette faiblesse. Querellez ciel et terre et maudissez le sort. Mais après le combat, ne pensez plus aux morts. Je ne vous laisserai qu'un moment avec elle, puis nous irons ensemble où l'honneur nous appelle. Iras-tu, Curias? Et ce funeste honneur te plaît-il aux dépens de tout notre bonheur? Hélas, je vois trop bien qu'il faut, quoi que je fasse, mourir ou de douleur ou de la main d'Horace. Je vais comme au supplice à cet illustre emploi, je maudis mille fois l'état qu'on fait de moi. Je hais cette valeur qui fait calme m'estime, ma flamme au désespoir passe jusqu'au crime. Elle se prend au ciel et l'ose quereller. Je vous plains, je me plains, mais il faut aller. Non, je te connais mieux. Tu veux que je te prie et qu'ainsi mon pouvoir t'excuse à ta patrie. Tu n'es que trop fameux par tes autres exploits. Albe a reçu par eux tout ce que tu lui dois. Autre n'a mieux que toi soutenu cette guerre. Autre de plus de mort n'a couvert notre terre. Ton nom ne peut plus croître. Il ne lui manque rien, souffre qu'un autre issue, puissant m'oublier le sien. Que je souffre à mes yeux. Qu'on saigne une autre tête des lauriers immortels que la gloire m'apprête. Ou que sous mon amour, ma valeur endormie couronne tant d'exploits d'une telle infamie? Non! Albe! Après l'honneur que j'ai reçu de toi, tu ne succomberas ni vivras que par moi. Tu m'as commis ton sort, je t'en rendrai mon compte et vivrai sans reproche, périrai sans honte. Quoi? Tu ne veux pas voir qu'ainsi tu me trahis? Avant que d'être à vous, je suis à mon pays. Mais te priver, pour lui, toi-même est un beau frère. Ta sœur de son mari. Telle est notre misère. Le choix d'Albe et de Rome ôte toute douceur. Au nom jadis si doux de vos frères et de sœurs. Tu pourras donc, cruel, me demander, me présenter sa tête et demander ma main pour prix de ta conquête. Il n'y faut plus penser. En l'état où je suis, vous aimez sans espoir, c'est tout ce que je puis. Vous en pleurez, Camille. Il faut bien que je pleure. Mon insensible amant ordonne que je meure. Et quand l'hymen pour nous allume son flambeau, il l'éteint de sa main pour m'ouvrir le tombeau. Ce cœur impitoyable à ma perte s'obstine et dit qu'il m'aime encore, pour qu'il m'assassine. Que les pleurs d'une amante ont de puissants discours et qu'un bel œil est fort avec un tel secours. Que mon cœur s'attendrit à cette triste vue, ma constance contre elle a regret ses vertus. N'attaquez plus ma gloire avec tant de douleur et laissez-moi sauver ma vertu de vos pleurs. Je sens que le chancelle défend mal la place. Plus je suis votre amant, moins je suis Curias. Faible d'avoir déjà combattu l'amitié, vaincrait-elle à la fois l'amour et la pitié? Allez! Ne m'aimez plus! Ne versez plus de larmes où j'oppose l'offense à de si fortes armes. Je me défendrai mieux contre votre courroux, et pour le mériter, je n'ai plus Dieu pour vous. Vengez-vous d'un ingrat, punissez en volage. Vous ne vous montrez point sensible à cet outrage, je n'ai plus Dieu pour vous. Vous en avez pour moi? En faut-il plus encore? Je renonce à ma foi, rigoureuse vertu dont je suis la victime. Ne peux-tu résister sans le secours d'un crime? Ne fais point d'autre crime. Et j'atteste les dieux qu'au lieu de t'en haïr, je t'en aimerai mieux. Oui. Je te chérirai tout ingrat et perfide et cesse d'aspirer au monde fratricide. Pourquoi, fille romaine, on connaît-tu romain? Je te préparerai des lauriers de ma main. Je t'encouragerai au lieu de te distraire et je te traiterai comme j'ai fait mon frère. Hélas, j'étais aveugle en mes voeux aujourd'hui. J'en ai fait contre toi quand j'en ai fait pour lui. Il revient. Quel malheur! Si l'amour de sa femme ne peut non plus sur lui que le mien sur ton âme. Dieu, Sabine le suit. Pour ébranler mon cœur et ce peu de Camille, joignez-vous ma sœur.
Et laissons à ses pleurs vaincre ce grand courage. L'amenez-vous ici, cherchez même avantage. Non. Non, mon frère, non. Je ne viens en ce lieu que pour vous embrasser et pour vous dire adieu. Votre sang est trop beau. N'en craignez rien de lâche. Rien dont la fermeté de ces grands cœurs se fâche. Si ce malheur illustre ébranlé l'un de vous, je le désavouerai pour frère ou pour époux. Pourrais-je toutefois vous faire une prière digne d'un tel époux et digne d'un tel frère? Je veux, d'un coup si noble, ôter l'impiété, à l'honneur qu'il attend rendre sa pureté, la mettre en son éclat sans mélange de crime. Enfin, je veux vous faire ennemi légitime. Du seul nœud qui vous joint, je suis le seul lien. Quand je ne serai plus, vous ne vous serez rien. Brisez votre alliance et rompez-en la chaîne. Et puisque votre honneur veut des effets de haine, achetez par ma mort le droit de vous haïr. Albe le veut et Rome, il faut leur obéir. Que de vous deux me tue et que l'autre me venge. Alors votre combat n'aura plus rien d'étrange, et du moins l'un des deux sera juste agresseur, ou pour manger sa femme, ou pour manger sa sœur. Mais quoi? Vous souilleriez une gloire si belle si vous vous animiez par quelque autre querelle? Le zèle du pays vous défend de tels soins? Vous feriez peu pour lui si vous vous étiez loin? Il lui faut, et sans haine, immoler un beau-frère. Ne déférez non plus ce que vous devez faire. Commencez par sa sœur à répandre son sang. Commencez par sa femme à lui percer le flanc. Commencez par Sabine à faire de vos vies un digne sacrifice à vos chères patries. Vous êtes ennemis en ce combat fameux. Vous d'Albe, vous de Rome, et moi de toutes deux. Quoi? Me réservez-vous à voir une victoire où pour haute appareil d'une pompeuse gloire je verrai les lauriers d'un frère ou d'un mari fumer encore d'un sang que j'aurais tant chéri? Pourrais-je entre vous deux régler alors mon âme? Satisfaire au devoir et de sœur et de femme? Embrasser le vainqueur en pleurant le vaincu? Non! Non! Avant ce coup, Sabine aura vécu. Ma mort le préviendra. De qui que je l'obtienne, le refus de vos mains y condamne la mienne. Suis donc! Allez, cœur inhumain! J'aurai trop de moyens pour y forcer vos mains. Vous ne les aurez point au combat occupé que ce corps au milieu d'un de vos épées. Et malgré leur refus, il faudra que leur coude se fasse jour ici pour aller jusqu'à vous. Oh, ma femme! Oh, ma sœur! Courage, ils s'amollissent. Vous poussez des soupirs, vos visages pâlissent, quelle peur vous saisit? Sont ceux-là, ces grands cœurs, ces héros calmes et rares ont pris pour défenseurs? Que t'ai-je fait, Sabine? Et quelle est mon offense? Qui t'oblige à chercher une telle vengeance? Et de quel droit viens-tu avec toute ta vertu attaquer la mienne? Va-t'en! Et ne romps plus la victoire douteuse. La dispute déjà m'en est assez honteuse. Souffre qu'avec honneur je termine mes jours. Bah, cesse de me craindre, on vient à ton secours. Qu'est-ce ceci, mes enfants? Regardez-vous des flammes et perdez-vous encore le temps avec des femmes? Prêts à verser du sang, regardez-vous des pleurs? Fuyez et laissez-les déplorer leur malheur. Leurs plaintes ont pour vous trop d'art et de tendresse, ne vous ferez pas enfin de leur faiblesse. Et ce n'est qu'en fuyant qu'on parle de tels coups. N'appréhendez rien d'eux. Ils sont dignes de vous. Malgré tous nos efforts, vous en devez attendre ce que vous souhaitez, et d'un fils, et d'un genre. Et si notre faiblesse ébranlait leur honneur, nous vous laissons ici, pour
leur rendre du cœur. Allons, ma sœur, allons. Ne perdons plus de larmes. Contre tant de vertus, ce sont de faibles armes. Ce n'est qu'au désespoir qu'il nous faut recourir. Tigre, allez combattre. Et nous, allons mourir. Mon père, retenez des femmes qui s'emportent, et de grâce, empêchez surtout qu'elles ne sortent. Leur amour important viendrait avec éclat par des cris et des pleurs troubler notre combat. Et ce qu'elles nous sont ferait qu'avec justice on nous imputerait ce mauvais artifice. La gloire d'un si beau choix serait trop achetée si l'on nous soupçonnait de quelque lâcheté. J'en aurai soin. Allez, vos frères vous attendent. Ne pensez qu'au devoir que vos pays demandent. Quel adieu vous dirai-je? Et par quel compliment? Ah, n'attendrissez point ici mes sentiments. Pour vous encourager, ma voix manque de terme. Mon cœur ne forme point de pensées assez fermes. Moi-même, en cet adieu, j'ai les larmes aux yeux. Faites votre devoir et laissez faire, ô Dieu.